ونمثي خنوي واذا كنت تسمقوا لنا المغاربيه تزرع ثقيتي السنه ثقي نطقن ستمازيغ او ندينا زول فلاون مرحبا يسون السلام عليكم. الساقي تذينت ثمينوث نغضا هي امينوث انت ذويل تاقين انت ذيال تردين يذون الساقي اد نهضر غاف انازورن يقتلين دي الانترنت نغا يوتيوب نغا ماذي فيسبوك وماذي تويتر اكو كاين من سمايا كاكي لي ريزو سوسيو هي انازورن الصوت ابوكذوذ ذي الانترنت ستروميث لي يوتيوبر ان الجيري بورت فوا دي سيتويان نغضا نستعرف المدونون ينقلون صوت المواطن الجزائري عبر الانترنت. ولكن ادن مسلي اف ثيانتاكي ادين يذنا شراين فقاون ادي لي يذنا سمير بلاتاش دا معناس مرحبا سي سمير الزول فلاون مرحبا ادي لي يذنا يحيى مخيوبه اثن تراجو دياس تيلي يذنا مثلا سلمى جبار سيطليان تنغ مثل نتاث ادي لي يذنا يونو نازور ضغان دوبل كانون ذاكي دي فرنسا دي بار سكايب لطفي مرحبا بك. الزول فلاون. الزول مرحبا سي. انا عرض ادن طف ميك ذاغن ذي وين داغن يخدم البوز ديال الانترنت وين يخدم لي فيديو وين مثلا طف هذه لي يدنا هي كم تزرام اسناكي ماشي كان غادي السمانه ياكي مي بوظن تفراني ناكي ولكن اشحال وياكي اشحال السنين ياكي اتصق لنا سور الانترنت اتصق لنا يوتيوب غادي سن سمير حشيشه باغ اكزومبل تسلم تاك كاكي سمير حشيشه شحال ياكي ذي يوتيوب يخدم دي فيديو من بعد بوظن لي جوناكي واسفروا اتصل دي بوظن خدم دي كليب العجب التصيت نيس موزغوثن التصيت نيس بارطاجين وغالن امذانن تاكن المثل اكو الكليباكي يديتيلين سور انترنت وكنا ادن كماصين غنفذو هيلاكي واحد نولي الفيتياكي عند حكا نصيرا عند نوغر ذي ثمورا يحكمن ستوغدوث ذي الحق ثفرانين تيجيت منافسن إيكافارن ذي ثفاث ذي تزدي كل يون ذاهي لدي بوي يوكنا ذي فنون ثامورثيس أي ذو سي الجهة سولاد نتسا يزرى ذا شي تيتراجون يحصى ذا كند الوجه فلاس أذي روح غارو صندوق الفوت إوا كنا ذي فك الصوتيس وين هي ولا الصلاح قليلا داغ يتسيلينت خيران تجاوزات ذو تعدي ويرنا وتصوضن ترى غار وان داغ الميثين أذ فوطان ميلا تيمورا أم ثمورتنا الجزائر يحكمن أثيثران غفتوياث أنداذ الشرع وذبوز إكتعداين أصور دي تجعلت ياكوذ المعرفة ذني ثنين إتركيزين في ثفنا الدولة أتصفى الطفرانين ذا غموسي دوري الفطل إوا كان ذفكن الشرعية إيمان نسن وقاذد يوجوان طلامي ثمورثنا وثن ألمي الصوضن تامورث غا المحال تكان ياكو يرقزن أث الحرمة النيف وذدي قيمن خفلنتن رنسن ثي خمامين ولا ذا قاديس نحصلن زيكا مقرقوش دي ثاغشت كل يون أمكي ثمحان ووغنت وسنجلانت وحفسنت ورزانا سيفدن هيا كي مرة ذيني جان خراق المزيان يقفرون دفغن ديث سوسمين سن بوينا فريد نلفن زديين يوكنا تصوضن تكثين سن إلى عمان دونيث إنن دينثني قرحن وغالن ذنيثني غير الصوت بكذوذ الصوت الحق ذنيثني إذا خصي من البطل خاسو لما حصان ذاك كنا فريد نجران أفريد ظفراني تشور دي سنانن عمذن كل شيء إوا كانت فقنن تيدا سيفرن ودينين الصوت عليا ذاك نطبط في ذي سيغس إذ لوان أتفدل السواعث رشاقيا ياكوذ وياض ذنيثني إذا سير من الجزائر نوثني إذا زكا من الجزائر ذنيثني أري يمحون طلام أري سنجرن إسيلالن ألي تسمون دقو قدوذ قارن مازال تنميرث نصيرة ميزاوية في الفيتياكي سمير ولا كتخدم هذاك كاع عجبك الفيتياكي؟ Absolument, non. Déjà, moi, je dis toujours Blick, c'est-à-dire, elle a tout compris, la dame qui fait les reportages aériens. Et puis, elle a les mots qu'il faut à cause de la situation à Eniguinsa et chacun. Elle a les mots, donc moi, je l'applaudis à chaque fois. Ouais. صح. تنميرث نصيرة هي فين نثمد شطح لا يروداكي. Justement, سميري وكنا نفذو يعني سقردش إثم سلتاكي التص إدي هدرن يعني قطق ثوول في الفيديو هاكي وياض تاكوزين تن وياض لا وياض بون غالا دناوضك ورا تيجي كشينا مش ثولا يعني ثديان تاكي. J'ai tout de suite applaudi, j'ai tout de suite adoré et j'ai tout de suite dit les Algériens il suffit qu'un la liberté, la liberté de s'exprimer, d'organiser, de créer, de communiquer, etc. Ils sont très très bons. Voilà.
ديريكت. صح. ثلاثنا واقيلا سليمة جبار. سليمة جبار، مساء الخير، مرحبا بك. الزول. الزول في الأول يعطيكم الصحة. ميرسي دو نو ريسيفوار. Merci à vous. Selma, quelle est votre première lecture justement par rapport à toutes ces vidéos, à tous ces clips, ces youtubeurs qui profilent en ce moment en Algérie? Alors moi, j'étais très contente, c'est positif. Ça veut dire que ça avance, doucement mais sûrement, que les jeunes prennent conscience du pouvoir qu'ils ont à travers les réseaux sociaux. Et ça, je crois que les dirigeants Mazal Mafahmoura, ils n'ont pas encore compris à quel point ça pouvait être puissant. Par la suite, plus tard, j'espère que j'aurai l'occasion de développer un peu plus et de mettre quand même quelques bémols par rapport aux youtubeurs sur quelques points idéologiques, mais je ne suis pas vraiment d'accord avec eux. Oui, mais est-ce que beaucoup disent, je ne sais pas, que l'actualité semble quand même se polariser justement autour de ces vidéos, de ces clips, mais est-ce que ce ne serait pas je sais pas, une illusion d'optique? Oui, si, ça peut être une illusion d'optique. C'est vrai que c'est polarisé autour de ces clips. Oui, effectivement, on peut penser que c'est polarisé, mais quand même, ça exprime une opinion, ça exprime un ras-le-bol par rapport à la jeunesse en Algérie. Par exemple, la vidéo de Chemso des Joker, elle a même transcendé les jeunes. C'est même arrivé dans des cercles plus intellectuels, entre guillemets, plus de gauche, plus laïques, qui ont repris ce slogan Mansotech et qui ont dit effectivement, ce jeune a raison et il exprime quelque chose. Voilà. ميرسي سلمى. ريحي معنا نروحوا لطفي دوبل كانون. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راكم؟ لاباس. لطفي، انت من الاوائل اللي بداوا يديروا يعني لي فيديو هذون كما ذكرنا في المقدمه. كيفاش شفت يعني كل هذه الضجه اللي صارت مؤخرا حول هذه الفيديوهات؟ والله يا اخي سي اون رياكسيون تو افي نورمال. ولا كان تهضر على الضجه بارابور البوبليك قبلها il a bien compris le message. On a besoin يعني هذا الإعلام الموازي، هذا l'information parallèle، هذا الميديا اللي هو انترنت، اليوتيوب، une façon de s'exprimer puisque les médias الآخرين ils sont à la râle, ils sont coincés entre parenthèses les engagements تاعهم économiques, donc ils peuvent pas risquer بالخدمة تاعهم et tout ça, se mettre dans des positions où ils vont être بالك كيما شفنا بعض الجرائد وبعض الحصص اللي ils les ont vraiment tout de suite يعني bloqués, boycottés, des journaux قفلوهم، قصوا لهم la publicité. Et donc يبقى غير هذا le moyen اللي هو انترنت. C'est le miroir, le reflet تاع الشارع، تاع la rue، تاع الرأي العام on va dire. Et ce qui était merveilleux, c'est que c'est tous des jeunes qui n'ont aucun engagement politique, même مع حزب، même مع حركة، même c'est des jeunes indépendants. Et bien sûr, malgré tout ça, il y a des accusations et tout ça, mais le public قبلها. Le pouvoir ما قبلهاش parce que pour lui, c'est des gens qui sont en train de nuire à l'image de l'Algérie. Je ne sais pas pourquoi la liberté d'expression nuit à l'image de l'Algérie. Peut-être qu'ils sont dans un sens, mais ils contre-courant, mais d'après le nombre de vues, les millions de vues, les réactions des gens, les photos, les كتيبات، leur soutien, les œuvres, c'est optimiste, c'est positif. شكرا لطفي. يعني انت يعني ضحيه ايضا من يعني الانتقادات هذو كاع، وقالوا بزاف بانه هذه اليد الخارجيه لا ما يترونجير، ومازال يقولوا يعني على هذا، حتى على انستينا، حتى على ديزا جوكير، شكون راه موراه وكيفاش، ويعني حتى على القناه نتاعنا يعني المغاربيه عنينا كثير، ومازال يعني انه قناه والايادي الاجنبيه وراهم يخلطوا في البلاد. واش تعليقك يعني؟ Bien sûr, parce qu'ils ne peuvent pas débattre sur le fond. Par exemple, qui أنستينا يهضر ويقول باللي الخزينة فرغت والشوماج والحراقة والناس الداوي في الخارج les responsables, ils peuvent pas débattre sur le fond du sujet, donc يروحوا les détails واش لابس واش مش لابس، le nombre de vues، راك تسكن في أوروب في الأوروب، والآخر لا تسكن أنت لابس بيك تسكن في حيدرة، أنت مش كفري زوالي وأنت donc ils peuvent pas vraiment engager هذاك le débat في le fond تاع le sujet اللي هو la situation actuelle تاع الجزائر. Donc c'est un peu lâche de leur part.
مي معليش مقبولة du moment que ما عندهمش d'autres arguments احنا والفنا بيهم même Anestina même des Joker ils sont habitués ils s'attendaient à ce type de réaction Anestina pareil قالوا له بليك tu es en train de monétiser وتربح بالصوارد comme si c'était un crime يعني d'être يعني monétisé ولا حاجة ولا de monétiser les vidéos mais bon هما ils s'attendaient à ça et c'est logique de leur part c'est de la lâcheté. On aurait bien aimé avoir un débat plus évolué, نحكيو على les problèmes vraiment. Et du coup, لينا نحكيو على هاد les détails باللي أيادي خارجية يحركوا فيك باللي كذا وكذا. C'est malheureux mais bon الله غالب هذا واش عندها السلطة. شكرا لطفي ريح معنا. سمير كان نقيم دغا جوستومون كوالاكين الايادي الخارجيه اماكن يعني ميم نكون يعني سورتو القناه اون سو مومون يظلي زعما مثلا ويحيى دغا يهضر في المغاربيه بغانا تخلط انت مور بغانا كا. Il a déjà fait des déclarations insupportables dans la bouche d'un responsable politique, un dirigeant politique, pas un responsable d'un parti de l'opposition. Non, mais il est chef du gouvernement, on a conseiller à la présidence et tout. Donc c'est très grave. Il a déjà fait des déclarations comme ça. Mais bon, j'ai envie de rebondir sur ce que disait l'autre fille il y a 2 secondes. C'est que le régime algérien, il est en rupture avec la société en fait. Et non seulement il ne comprend pas et tout, je pense qu'il combat toute expression libre, etc. Et en même temps, il est en décalage total avec les jeunes, avec la population et tout. Il subit ça sur les réseaux sociaux. Le régime va subir ça sur les réseaux. Voilà, donc c'est cohérent. Merci. Salma Djabbar, qui est là? Oui, bien sûr, toujours. Salma, beaucoup disent qu'il y a 2 Algéries. Il y a l'Algérie de YouTube, de Facebook, des réseaux sociaux. Il y a une Algérie, la vraie Algérie aussi. Et ils disent que est-ce que les Algériens s'intéressent vraiment à ces polémiques? Oui, moi je crois que les Algériens s'intéressent vraiment à ces polémiques. Après, oui, on ne va pas faire de YouTube un reflet parfait de toute la société parce qu'on va dire que beaucoup d'Algériens n'ont pas accès à Internet. Et ceux qui ont accès à Internet, c'est dans de très mauvaises conditions. Mais ça ne remet pas en cause la valeur de la parole de ces jeunes-là. Moi, quand j'écoute Anestina ou la Chemsodé Joker ou d'autres comme Zanga Crazy ou la Youssef Zarota, effectivement, je me dis oui, ça, ils ont raison, je me reconnais dans ce qu'ils disent. Je me reconnais quand ils parlent de corruption, quand ils parlent de népotisme, quand ils disent que pour eux, le seul avenir, c'est peut-être de prendre un bateau pour aller en Europe. Oui, c'est vrai, ils ont raison. La qualité de l'éducation, c'est bien. Ça, c'est nouveau. Ils remettent en cause aussi la qualité de leur propre éducation, celle qu'ils ont reçue dans une école handicapée. Ça, c'est très bien. C'est une nouveauté. Oui, ça تعبر على les sentiments de la jeunesse algérienne. Je ne crois pas que ce soit minoritaire ou là que ce soit une exception. سلمى انت ثاني يعني بلوغوز وراكي حاضره يعني سور لي ريزو سوسيو انترنت وكيفاش تشوفوا جوستومون هذه لا كونسيونس نتاع الشاب الجزائري جوستومون حاضر يعني في قضايا سياسيه في قضايا اجتماعيه ولا برك نتاع البوز؟ Non, moi je crois que الشعب راهو واعي effectivement. Si on sort carrément du monde les youtubeurs, on peut juste prendre l'exemple de la chanson de Mouloudia Fesso Glil. Quand on entend cette chanson qui est chantée dans les stades, excusez-moi, mais c'est criant de vérité. On ne pense pas que Hatchad est conscient à ce point des enjeux. Et pourtant, il en est conscient. Il est sage dans la mesure où, pour l'instant, il n'y a pas de casse, il n'y a pas de violence, il y a la volonté de préserver l'unité de Noir. C'est bien, c'est... Même en dehors des youtubeurs. C'est pour ça que ça rend la parole des youtubeurs encore plus forte. Il n'y a pas vraiment de décalage. ميرسي سلمى ريحي معنا. سمير بزاف يعني وكذا كيسمو قول انت سرتي ثمورت الجزائر قارن دي واشو لي جوناكي مادام لانت باغ اكزومبل لي شان بريفي تاع دي ثمورت الجزائر واشو تصرحوا لنا على اليوتيوب؟ À mon avis, les jeunes même les jeunes, le monde entier, ils ont pris en main les réseaux sociaux, les nouveaux outils de communication qui répondent à des besoins de la jeunesse, etc. Ils sont nés, pour une majorité d'entre eux, ils sont nés avec les réseaux sociaux et tout. Du coup, c'est leur environnement. Ensuite, je pense que les médias traditionnels, c'est un des problèmes qui commence à être dépassé. C'est-à-dire, les médias, ils sont tenus par la publicité, etc. Ils sont tenus par les lignes éditoriales de ceux qui les détiennent, etc. Alors que l'Internet et les réseaux sociaux et les vidéos de YouTube, etc.,
elles ne répondent qu'à la ligne éditoriale de la personne qui tient la page. Mais et donc c'est une grande liberté. Hein. Ils y vont les jeunes, ils ont raison. صحيت مي بارمي يعني اللي كريتيكي ولايا كوا في لي جون جوستومون نوثني عندي نين كذا اتصيتني قارنا ما كاين لو ميساج اللي ان بو امبيغو ce qui est normal جبد كان يوث الجهه ce qui est normal en fait je pense qu'il n'est pas interdit à un média y compris à un média personnel d'avoir une ligne éditoriale et tout. Je pense que si on veut faire le journaliste, parce qu'il faut faire quand même une certaine séparation entre le métier de journaliste et ce qu'on peut faire sur Internet. Le métier de journaliste, il est cadré par des règles, etc. YouTube, etc., il n'est pas cadré par les mêmes règles. Il y a des règles, mais c'est autre chose. Du coup, effectivement, il faut faire attention. Mais ce n'est pas anormal que moi-même, je fais des vidéos, c'est des vidéos militantes. Je les considère comme telles, c'est-à-dire je vais parler sur le sujet politique, je dénonce ce qui est à dénoncer, etc., selon mon point de vue. Et c'est une ligne éditoriale qu'il faut assumer, à mon avis. فنمرت يحيى مخيوبه مرحبا بك ثورة كان بضيدنا الزول مرحبا بك زول فلاك اي بي ديزولي بور لو روتار نو لا سلام شو هذه مرحبا بك يحيى يعني بزاف الملاحظين يقولوا نضرب بالعربيه ما كاش مشكل حق قبيليه ما كاش مشكل نفهم يعني التصوير قاعد يسمو قول انت سرتي في مورثن الجزائر جوستومون الظاهره يقين الفينومين قال لي فيديو قارن دما كاين تضمن الطاس المطالب الاجتماعيه مي بعديث جوستومون في لي ريفونديكاسيون بوليتيك شو توالض يعني شوف تو دابور السلام عليكم عزول فلاون مساء الخير مقران فلاون تو دابور لي ريفونديكاسيون بوليتيك يعني المطالب الاجتماعيه بحد ذاتها هي مطالب سياسيه اليوم انه الناس اللي مثلا لي ديزاد يوتيوبر لي جون كي سيكسبريم اترافير يوتيوب ما يدخلوش في بالك في الناس. نقدروا نلاحظوا أن الناس تقول مثلا بليك ما يدخلوش في الخضم السياسي وفي الموضوع السياسي، ولكن كي دير مثلا انت فيديو في يعني قبل ايام الانتخابات التشريعيه تقول ما نصوتيش ومن بعد عندك شحال 20 مليون ولا 25 مليون دو فيو، وهاد لا فيديو ما يشوفوهاش غير دي جون اللي عندهم 20 سنه ولا 25 سنه ولا 30 سنه، دي بير دو فامي اللي عندهم 40 45 سنه 50 سنه، يشوف يقول لك شابو يعني ميم لو كونتوني تاع لا فيديو يعني ما شاء الله. بي ريبون à une inquiétude, à une réalité sociale et politique qui est vécue par l'ensemble ou la majorité écrasante des Algériens. Donc déjà ça c'est politique. Après, zid tchouf la réaction, parce que ce qui est important c'est la réaction des médias du régime, ou la réaction des ministres. Quand vous avez un gouvernement qui réagit par rapport à une vidéo d'un jeune des youtubeurs sur YouTube, c'est que Siyassine ou Djaham, Darham. Donc vous avez l'implication des politiques, des ministres, du chef du gouvernement, avec des accusations, avec des affabulations. Donc le fait est politique. Maintenant le contenu, je le trouve extraordinaire. شخصيا يعني واش دار مثلا دي زاد جوكر في التشريعيات واللي زاد عاودها دوبي 2-3 جور اون ريبونس على قناه النهار، ولا واش دار انس سينا سي extraordinaire. Maintenant justement, le timing, est-ce que ce n'est pas politique en soi? Bien sûr qu'il est politique. Justement, les vidéos qui ont fait vraiment le buzz, avant les législatives ou هذه ثاني. بصح سي حسين انت ما تقدرش دير فيديو مثلا تاع ما نصوتيش، حاب يقول ما نصوتيش mois de janvier 5 mois avant les législatives، ça n'a aucun sens، ما عندها حتى معنى. دوك الناس النظام يقول لك الناس موراهم، الناس موراهم ومن بعد انا نقولها في التلفزيون الناس موراهم ومن بعد سي كوا انتم شكون موراكم؟ يعني واحد يلا يدي حاب يدير انتخب عليهم الشعب. Je sais pas s'il y a الناس موراهم. Les Martiens. J'ai pas vu ça. Non, يعني ماشي c'est pas une accusation. Non, يا سي سامر. En fait, ce qu'on le reproche, tu as été très pertinent à mon avis. En fait, on le reproche pourquoi ils sont très populaires. Il y a des gens, quand ils voient quelque chose de très populaire, الخدمة بروفيسيونيل. الخدمه بروفيسيونيل من لا كاميرا لا كاليتي ديماج. انا خدمنا في الاعلام شويه، عندنا بتيت اكسبيريونس، دوك نقدر نعرف وراهي الخدمه اماتور وتاع بروفيسيونيل في ليكليراج والكادر سي بيان. كان دي زاد يوتيوبر عندنا واحد دوبل كانو راه معنا درك نسقسيوها يحيى دوبل كانو شكون يمول فيكم؟ Je pense pas que les vidéos هذوما ممولين باسكو كون جاو ممولين كانت لا كاليتي تكون خير من هكا خلاص. Parce qu'il faut voir les making-of dans les jeunes, Anastina ou la des Joker, les posters ou les making-of, comment ils ont tourné, c'est des moyens vraiment basiques. Même parfois l'éclairage, il n'y a pas une équipe d'éclairage, il n'y a pas de maquillage, il n'y a pas de... C'est vraiment très très basique. Maintenant, je pense que le cœur y est, ou qui m'a dit les Algériens, ils ont
tellement envie باش يexprimer ويعبروا ils ont fait une super qualité. Après, c'est vrai que un vraiment professionnel, il va détecter les éléments d'erreur, l'éclairage, le cadrage, les raccords et tout ça. Mais c'est vrai, بالنسبة للمواطن العام فتبان له super qualité par rapport à d'autres gens. أما هذه قضية شكون يمولوا فيهم ولا كاينين ناس وراهم je pense pas. La preuve انه الكثير منهم يرتكبوا اخطاء ويرتكبوا des erreurs. Il n'y a pas une ligne éditoriale, هو يهدر واش كان في قلبه, des fois يزهقها, des fois يجيبها. Et c'est ça, il n'y a pas quelqu'un qui lui dicte قال واش il faut dire ça à tel moment, à ceci, cela. Moi je pense pas. En tout cas اللي نعرفهم الكل ما وراهم لا حزب لا حركة لا mouvement لا Non, je vais juste dire une chose, c'est l'autre fait, si vous me permettez. أنا كي قلت même إذا كانوا الناس موراهم ماشي عيب، يعني إحنا الجزائريين ماهوش اتهام. يعني مثلا أنا راني في الجزائر مثلا جو كوني مثلا انستينا ولا ما نعرفهمش، ايماجينوك جو لي كون، يعني في الجزائر عندي 50 مليون حطها هاد كوتي ما تنفيدني والو. انا مانيش نفتي ولا مانيش شيخ تاع الدين، انا باش نعطيها لهم باش يخدموا من فيديو باش يوعوا الناس، انا نعتبرها صدقه جاريه. انا واحد ما فتاني، انا فتيت لروحي. دوك انا الا مديت لهم 50 مليون ولا 20 مليون باش يديروا هذيك. سي ديوتيليتي بوبليك. فوالا ديوتيليتي بوبليك اي بي سي مون دوفوار دو سيتويان، وماشي عيب نتعاونوا احنا الجزائريين باش نخرجوا بلادنا من الازمه، ماهيش عيب. يفو با يكون كومبلكس افيك سا. شكون موراك وانت شكون انت النظام شكون موراك؟ انا بالك يكون سامحني كلمه الاخرى، انا بالك انا كانستينا ولا كديزيد جوكر موراه جزائري، انت النظام شكون موراك؟ يا سيدي واش من المنظومه العالميه اللي راهي تعطيك في المصداقيه وتعاونك باش تعاود تريسيسيتي على شاك فوا على ظهور الجزائريين؟ اذا كانوا احنا مورانا جزائريين انت موراك اجنبيين. لا حتى احنا عذرنا على قناه المغاربيه، انت ما كنتش معنا. لا قناه المغاربيه يعني جهات اجنبيه شكون يمول فيها وحابه تخرب البلاد. يعني التصريح نتاعو يحيى جو لي فيو قطر. تفضل En fait, je voulais rajouter un petit truc de blogueur, les astuces de blogueur. Je pense que les Anestina, DZ Joker et tout, c'est des jeunes blogueurs, mais les kbar. Ils ont compris toutes les astuces en fait. C'est par exemple la façon de monter les vidéos, de présenter les musiques qu'il y a derrière, comment on fait monter la tension, etc. Absolument. Et ils réussissent vraiment ce genre de choses. Ils font des appels à action sur leurs vidéos, partager ou cliquer, le hashtag etc. Et les jeunes, ces jeunes dont on parle, ils réussissent très très bien leur truc. Et c'est ça qui fait peur النظام. دبل لطفي دبل كان وراك معنا. وي تفضل. حبيت دير تعقيب ليحيى لا باش تجاوب؟ نو Non, c'est normal, ils se défendent par rapport à ça parce qu'ils ne peuvent pas débattre sur le fond. C'est normal. Donc, il m'a dit, youtubeur, même Anna, je n'ai pas appris la musique, moi, je n'ai fait aucune école de musique ou de حاجة, mais j'ai appris sur le tas. Et après, le mode de communication, c'est تعلمنا حاجة كما قال الأخ قبيلة. احنا نستناو لا بريود تاع الفوت باسكو الفضاء الاجتماعي سي لو سوجي اللي راح يحكيو عليه المشاكل الاجتماعيه تو سا سير ريان دير ما نصوتيش قبل بربع اشهر. اما انا دونك كون جو فوا ميم مي كونفرير انستينا ولا ديزيد جوكر جو سي كو راح يسيبوا كيلكو جور افون كيلكو سيمين افون. دونك باه احنا ما نفزدوش على بعضنا. تلقاني انا لازم نبعثها 3 سيمين افون، بعديك الاخر يبعث واحد اخرى 1 سيمين افون، الاخر يبعثها 1 جور افون. دونك لطفي جوستومون انت لطفي ما تستناش المواعيد الانتخابيه ولا يعني انت تخرج حتى بور اون ديكلاراسيون دان مينيستر ولا انت يعني طلعت Ouais, parce que nous, notre démarche, elle est différente. Nous, notre démarche est différente. On essaie toujours d'actualiser ou l'actualité, même à travers les vidéos, mis à part la musique ou les conférences ou même les vidéos YouTube. Moi, c'est une autre démarche parce que je suis plus vieux que ça fait 20 ans que je suis dans le domaine. Avant, me dit Internet ou me dit Facebook. Mais au contraire, là, ils ont besoin de les dates, mais il ne faut pas oublier, ils ne veulent pas s'impliquer dans la vie politique. Ce n'est pas des politiciens, c'est des humoristes, c'est des citoyens qui sont impliqués dans la vie sociale de l'Algérie, mais qui ne veulent pas avec la connotation qu'il يحكي غير على البوليتيك يبدو بالكانون. Non, هو juste في العيد يحكي على العيد، في الفوت يحكي على الفوت، في رمضان يحكي على رمضان ويدير كاميرا كاشي. Et bien sûr, qui intéresse tous les Algériens اللي هو الفوت يحكي على الفوت.
Donc, c'est pas quelqu'un qui est spécialisé que في البوليتيك. Nous, comme la musique rap, généralement, elle est sociale, donc تحكي غير على هاد les fléaux تاع البلاد. Et comme la politique, elle est liée à la vie sociale تاعنا, on est obligé de faire le lien à chaque fois, ou à chaque fois, on revient tout le temps. Oui, شكرا لطفي. Les youtubeurs, là, l'autre fait les rapistes, les rappeurs plutôt, mais les rappeurs engagés. يعني كان des rappeurs, أو لطفي اللي عندنا il les connaît mieux que moi. كان des rappeurs مع النظام. شفتهم في التشريعيات راحوا يغنيوا للتشريعيات. بون ابري كان دي رابور اونجاجي عنده ان ايديال بوليتيك سوسيال حاب يلحق ليه، وكان نوتر رابور كي اونجاجي في الدراهم حاب عنده اون سوم دارجون حاب يلحق ليها، ماشي مشكل بون سي ريسبكتابل. مي هاد كي نقولوا نولي السياسه انستينا وديزاد جوكر ولا دوتر كاين واحد اخرين ماشي غير هما مي هادو اللي بلو كون زاروطا فوالا كايتي مناسي مسكين داواه على جال لا كارت ميليتير وقيلا بيتوه 24 اور في عند الجدارميه اليوم بيان في كومبروند. كاين مروان ثاني فوالا هذا اللي نعرفوا الطريقه. بون il faut savoir que هاد الناس يسوبيس دي بريسيون داكور كو لي زون et les femmes politiques officielles يعني ديالهم في الاحزاب السياسيه اللي ما حاطين روحهم في المعارضه ne subissent pas. اليوم المعارضه الرسميه ونأكد على الرسميه راهي تدير 40 مليون في الشهر، راهي ترفد وتحط يديها في البرلمان. هادو الناس هاد لي جون هادو ils sont en train de réinventer le politique. C'est-à-dire que maintenant اليوم تكون انا ما عنديش مشكل تكون في حماس ولا تكون في الافافاس ولا تكون في الار سي دي ولا في لو بي تي سون فو بلو ريان دير عند الشعب الجزائري، سواء كان المواطن عنده اتجاه علماني لائكي يساري ولا كان عنده المواطن اتجاه اسلامي ديني. تجي انت حماس باللحيه تاعك تقول انا معارض، ولا تجي انت فاس بيان رازي وتقول انا جو ان لايك ديموكرات سان فو بلو ريان دير. تروح للمونجوار ابسوليمون تروح للمونجوار. هاد لي جون يسون اون تران دو ريانفونتي لو بوليتيك. وحنا شفنا النتائج نتاع الانتخابات كيفاش مثلا حركه مجتمع السن في العاصمه ما عندها حتى مقعد في المجلس الشعبي الولائي مثلا. صح نروحوا نشوفوا سلمى تزعف علينا وتقول الرجال غير الرجال اللي راهم يهضروا. سلمى راكي معنا؟ وي سلمى اسكو نقدر نقولوا جوستومون بور ريبروندر يحيى مخيوبه، اسكو الشباب يعني في الجزائر الشباب اليوتيوب هذا راه يصنع راي العام في الجزائر؟ راهو يصنع راي العام، il s'inspire ثاني من الراي العام جو بونس باسكو راهم عايشين مع الناس، عايشين مع الشعب. ils sont pas coupés de la réalité du peuple contrairement à la classe politique opposition ou la pouvoir, les deux qui sont complètement déconnectés à mon avis de la base populaire. Contrairement à eux, ils طلعوا un message, ils لحقوا un message, ils le façonnent à leur manière. Ils sont instruits. Je voulais rebondir sur ça aussi. La plupart des youtubeurs, ils sont instruits, ils sont diplômés. C'est pour ça que leur message est clair et qu'ils arrivent à faire passer des idées. Ils parlent notre langue, ils parlent Zeria. Dommage, il n'y a pas de sous-titrage en Tamazight. Ça, on aurait aimé, ou là carrément des vidéos en Tamazight. Et ça, c'est important. La langue qui est utilisée, ouais, si la direct, le message, c'est ça même. Ils ne peuvent pas se tromper. Et ça, c'est pas mal. C'était quoi la question? C'était ça la question, justement. Est-ce que ces jeunes youtubeurs forment ou façonnent justement l'opinion publique en Algérie? Oui, parce qu'ils ont des suiveurs. Ils ont, pour la plupart, des millions de fans qui suivent ce qu'ils font, ce qu'ils disent. Ils ont une responsabilité aussi. C'est pour ça qu'il faut qu'ils fassent attention aussi dans certaines choses qu'ils peuvent faire. Belakhoua, il le dit avec une note d'humour. Peut-être qu'il ne mesure pas l'impact que ça peut avoir, mais ça peut avoir des conséquences. D'ailleurs, j'en profite pour citer quelques vidéos d'Anstina pendant Ramadan, où il avait fait quelques expériences sociales dans la rue. Et quelquefois, les expériences sociales ont mal tourné. Et lui, il n'a pas cadré ça. Et par rapport, par exemple, aux chiites, il a reçu beaucoup de menaces de mort, beaucoup de menaces de violence. On aurait aimé qu'à la fin de la vidéo, on ne peut pas se comporter comme ça avec quelqu'un qui a une autre religion ou là qui a une minorité religieuse. On ne peut pas traiter un homosexuel d'homosexuel comme si c'était une insulte, même si c'est pour rire ou là si c'est pour faire passer un message. Et aussi, on ne peut pas insulter comme ça à tout va, c'est pas possible. Madabena, ils prennent conscience de l'impact qu'ils peuvent avoir quand ils parlent. ميرسي سلمى ريحي معنا. سمير جوستومون التصيك سكيورتي كاين كنخدني غلينا يعني لي جونا كاع ما كنا قرفت الشطوح على الاسلاميست كاثن كان في بن غبريط كاثن كان في الحجاب ديال كليبات سكين كان تظل تقرف الشطوح اش تتولد يعني
je suis plutôt s'il faut se mettre dans une case, parce que des fois on ne sait pas qui sont les progressistes, qui sont les islamistes et tout. C'est des étiquettes, des fois on les a vidées de leur sens, etc. On les a utilisées, instrumentalisées politiquement et tout. Je me situe un peu progressiste et tout, franchement. Mais sinon, ce qui se passe, c'est que souvent, il faut le dire, hein, les progressistes et tout, ils tiennent plutôt les médias et tout. Et la société, elle n'est pas tout à fait dans le camp des progressistes. La société algérienne, c'est une société qui est en majorité traditionnaliste, conservatrice, etc. Et ça les gêne. Bien sûr que ces gens-là qui tiennent les médias, ils ont l'habitude d'imposer des concepts. Des concepts, des lignes, etc. Et ils sont face à une société, grâce à Internet, ils vont essayer de le brider, Internet, parce que ce n'est divers Internet. Mais grâce à Internet, ils ont la société en face, ça les dérange. Voilà, tout simplement. C'est vrai qu'on voit, quand on écoute Anestina, même les autres et tout, ils parlent un peu comme la majorité des Algériens, comme une bonne partie des Algériens. Ce n'est pas choquant, en fait. Il ne faut pas se dire, les Algériens, qu'est-ce qu'on va faire? On va les effacer des écrans, les Algériens. Non, on va les nier, on va leur interdire de s'exprimer. Au contraire, ils expriment ce que la société exprime en général. Ce n'est pas ça le problème, en fait. Puis la société n'est pas parfaite aussi. On ne peut pas avoir des sociétés parfaites. نروحوا نسمعوا quelques extraits justement. واقيلا عندنا une فيديو نتاع يحيى، ومن بعد عندنا دي فيديو نتاع دوبل كانون، دي زاد جوكر، انستينا. سمعونا برك شويه شويه يا شباب. دار غازيلاند البرومي مينيستر القطري يدير بلي المغاربيه سبدن سيدي الخارج باش هذا وين تموت الجزائر. يدينا نخسرن 130 مليار دولار باش روين ليبيا سوريا، باش نقول يدينا نيت شادن فيما نسب. Voilà, les déclarations, c'est grave quand même, oui. Je l'ai dit avec votre collègue Ben Chenouf il y a une semaine. Sur cette déclaration, il a fait déjà دارها بالعربية دوك عاودها بالقبيلية في تيزي وزولة بالجاي. Donc, أنا ماشي ندافع عن المغاربية، mais puisque je suis invité, donc c'est un média qui nous ouvre حلنا la possibilité باش نتكلموا على المشاكل السياسيه واش الله يسمح المشاكل الاجتماعيه تاع الجزائر. اذا كاين، انا نقولها له يحيى، اذا كاين واحد هرد البلاد ودمر البلاد كيما راه جو ريبرون لي مو تاعو روين تامورت ياك، سي بيان لوي. باسكو قلتها ونعاودها، اون 95 في 95 في 94 جافي 15 16 ويحيى كان رئيس حكومه. اليوم عندي قريب 40 سنه ويحيى مازال رئيس حكومه. كاين مشكل، ماهوش مشكل فيا انا، باسكو انا ومثالي رانا نكبروا، هذا سنه الله في خلقه. مشكله في ويحيى اللي راهو من 94 راهو ياكومباني فينا من المراهقه حتى انا قريب ندخلوا لا روترات مازال رئيس حكومه. دوك اذا كاين واحد هرد هذه البلاد سي بيان ويحيى، ما يحصلش في الناس اللي راهم خارج. ثانيا اذا كان فحل كما يقول هو جزائري فحل ورئيس حكومه تاع الصح، انت عندك خبر وعندك يقين بلك هذه قطر راهي تخرب لك في بلادك، اخرج وقطع العلاقات الدبلوماسيه مع قطر. كاسكو تو اتون اعطي لي بروف فوالا نو اي في سكي ا فير فوالا ان طونك شيف دو غوفرنمون اون سو دوا دو رياجير. نروحوا نسمعوا لطفي دوبل كانون ونولي. لا كانوا حي باللي الجريمه يولات في كل حي، باللي شبيبه دركا راهم رايحين، وزير محاينه كل يوم راهو يتحايل. قول للرئيس باه ما ينساش باللي سياستك اي صح ما تسواش، ديون البلاد راحوا صدقوها بلاش، والزوالي يخلص غرامه لونساج. قول للرئيس بوده فليقاز حراقه غرقوا حاصلين كل في تونس، جوناس مدروقه طايحين اوفردوز، ناس يطاكوا تموت بالسيليكوز. قول للرئيس بالك يا عقال الدنيا راهي فانيه والفوق نتلاقاو، على الانتقاد كل يوم كاين اعتقال، وعلى جال المقال قول الرئيس لا كانك واعي خوك المهبوله وقال لهم البلاد. فوالا هذه الدوبل كانوا سلطه حقاره. لطفي عندك مدخول؟ toujours يا اخي انا جو مي باس سور لو فون دو بروبليم اللي هو الشغور تاع المنصب. البلاد هملت باسكو ما كانش اللي حاكمها، ما كانش يعني هذاك المحرك تاع البلاد. الوظائف تاعو تاع زياره الولايات والمدن والبلديات والحضور الاجتماعات في الخارج ومراقبه الوزراء ومراقبه المشاريع، هذه كل مشها المهام هذه كل مشها قاعده تدار. الدستور باين، الماده 102 من الدستور باينه واضحه
الرئيس غير قادر على تأدية المهام تاعو، يا ربي بالك يدير في 10% ميزابار انه يصور ولا يستقبل هكاك دون اي تصريح، وما يهدرش مع الرأي العام وما يعطيناش واش صاير في البلاد، حتى كي يصرح حدث تغيير وزير اول ولا تغيير حكومه ابسون توتالمون دوبوي 5 ans. فهذا يا اخي يعني يفوتر فريمون، اسمح لي ايديو باش ما تو بو با كونستاتي باللي كاين مشكل كبير في الجزائر هو الرئيس. لازمتنا يكون عندنا رئيس ولو يهدر، معليش ما يصلحش وفاسد، معليش المهم يهدر ويحضر الاجتماعات ويعطينا رايه ويكون موجود. عاديك جي ريزيرفي اون غروند بارتي من الغنايه للمشكل هذا الرئيسي اللي هو تاع شغور المنصب. شكرا. سلمى راكي معنا كلمه؟ Oui, alors oui, j'aimerais rebondir sur quelque chose qui a été dit tout à l'heure sur le plateau, comme quoi on ne va pas changer de peuple et que les youtubeurs ils utilisent le langage du peuple et qu'on doit accepter alors ce qui émane du peuple. Eh ben non, je suis pas d'accord. Ce n'est pas parce que la majorité pense que quand il y a des choses qui sont graves et qui sont partagées par la majorité, même si c'est une minorité, il faut aller à contre-courant. C'est ça aussi un artiste. Un artiste, il va à contre-courant de la majorité des idées qu'il y a dans sa société quand elles sont fausses, quand elles sont justes. Quand elles sont fausses et quand elles sont porteuses de haine et de division, il faut dire non. Voilà. صحيت يحيى وكان حبيت نقول حاجه برك. المشكل يعني بون سي دي زارتيست يفون ان ترافاي اكستراوردينير كو سوا مسيو سي لطفي ولا سي انستينا ولا ولكن يسمح لي سي لطفي الا راه يسمح فيا. يعني tout travail artistique aussi il peut être l'objet d'une critique artistique. Bon, je suis pas un critique artistique, ما رانيش ناقد فني باش ننقد الناس فنيا، ما عنديش هاد لي كاباسيتي هذوما باش نحط روحي في هاد. ولكن في السياسه عندنا مشكل. كاين مشكل الكونسيبت. انا نقول له سي لطفي يسمح لي على كون من بالك يزعف عليا، مي واش عليه حاجه في قلبي نقولها. ميم سي انستينا مثلا في لا فيديو تاعو يافي اون ايرور سيتي اكستراوردينير، مي كي الحق بن طلحه موا جيستيما رايه والله اعلم بالك عندي الحق بالك راني غلط. قال مثلا ما نسيناش واش صرا في بن طلحه باسكو يهضر على الدوله يقول لك حنا ما نسيناش الارهاب. وي سي فري ما نسيناش الارهاب باسكو دون لي دو كون غالطين، لي دو كون ايزون في دي كونري في هذيك لي دو كون جو لدي. ولكن بن طلحه ما نقدروش ندخلوها في الارهاب كلاسيكي. بن طلحه ارهاب دوله، سي تيروريزم ديتا جو دي جو لاسيوم. يعني حتى اذا ما كانت الدوله وراء بن طلحه، الدوله الا با اسيمي سي فونكسيون ريغاليان دو سيكوريزي سي سيتويان. Alors qu'elle pouvait le faire. Alors qu'elle pouvait le faire, elle avait les moyens de le faire. ثاني il faut savoir qu'aujourd'hui à Ben Talha on n'a pas eu de responsable. ما عندناش واحد حكموه داوه العداله كان في بن طلحه مسؤول في بن طلحه. لطفي تقدر تدخلها تومومو. ثانيا برك على لطفي برك قال على الرئيس الماده 102. وي الرئيس غايب صح الرئيس، وعندنا مشكله رئيس ورئيس ماهوش يأدي، ولكن المشكله ماهيش غير في الرئيس. علاه يعني ليبوك تاع زروال كنا بيان كان عندنا رئيس ويقف على رجليه ويروح الولايات. عندنا مشكل منظومه سياسيه فاسده وغير شرعيه. يعني اليوم تنحي بوتفليقه وتجيب ويحيى ولا تجيب انسان اخر في نفس المنظومه يفا ريبرودوير لو ميم سيستيم. مشكله الديمقراطيه. يا هل ترى نعطيو الحق للشعب الجزائري انه يكون عنده وجود سياسي بانتخاب شرعي وشفاف لممثليه السياسيين ولا لا؟ هذا هو السؤال. سؤال لك يا لطفي. انا بيرسونيلمون يا اخي جو بونس كيل فو كومونسي من البدايه بالنسبه لي. المشكل الجزائري درك، المشكل الرئيسي درك هو شغور المنصب الرئيس. ما نقدوش نبنيو جزائر جديده كما قال الاخ ونعطيو حق للشعب لا ما اصلا ديجا عندنا رئيس جديد. ما كانش رئيس، ما عندناش حتى شكون يتخذ في القرارات في الجزائر، مع شكون تتحاور، مع شكون تكريتيكي. السيد خاطي ما عملكش حتى اسكو هو عم بالو باللي رئيس ولا لا. دونك لازمتنا ديجا هذه المؤسسه الوطنيه اللي هي الرئاسه، هذه المنظومه لازمتنا تكون قائمه في ذاتها باش نقدروا حنا نتحاوروا معها. اذا اصلا ما عندناش عندنا انمي انفيزيبل، مع شكون حنتعاوروا وشكون حنلوموا؟ سي نورمال. يا دوطخ بروبليم، يا الوعي تاع الشعب، يا الناس اللي قاعده تفسد، يا السياسيين، يا المعارضه، يا تو. مي لو كومونسمون يبدا اولا من تشكيل هذه الهيئه المهمه اللي هي الرئاسه. شكرا لطفي. سمير جوستومون دغا يلهو تسجي قالنا الرئاسه مؤسسه يعني سي انستيتيسيون اللي عجب الساقي نولات ولا شيت نولات غادي لي ديكلاراسيون ولات فريق قسنطيني هنايا ملال الرئيس ومن بعد ملال راه ومن بعد لا بريزيدونس ومن بعد فريق قسنطيني نيش وزيغاره وكستنيان الكومونيكي يا كوميم ان سيريو بروبليم. Je rejoins maintenant complètement.
En fait, le problème, bien sûr que le problème, il faut un président. Mais il ne faut pas un président. Un être humain, il faut l'hospitaliser et le laisser tranquille. Il y a des règles de base, ça ne sont même pas à discuter. Par contre, croire que le problème politique de l'Algérie se limite à la présidence est un faux problème, en fait. Attention, parce que le régime, c'est ce qu'il va faire. Même il a de remplacer avec le système va se régénérer. Il se régénère depuis 1962. Ils nous ont raconté toutes sortes d'histoires. C'est-à-dire, on en a vu des vertes et des pas mûres. Et je pense que le problème politique, c'est un problème de légitimité du régime en place, quels que soient les hommes qu'ils mettent là-bas, quel que soit le clan qui a mis KO l'autre clan. Nous, on a un problème avec la dictature. Et il faut, je pense, et ça serait bien que des jeunes comme l'autre fille et puis tous les autres, c'est-à-dire qu'ils aillent dans ce sens. Et c'est mon avis aussi, qu'on aille dans ce sens. Mais j'ai envie, juste un petit truc, parce que je les soutiens quand même, ces jeunes et tout, même si je ne suis pas d'accord sur tout. Il y a des phrases qui ont été dites, moi je ne partage pas tout. Il y a des gens, je les ai soutenus à fond sur ma page Facebook, et Dieu seul sait qu'il y a des choses que je ne partage pas avec eux. Juste une petite chose, s'il te plaît. Vrai, dîner à Belia, tout ce que font ces jeunes, et tout ce que exprime la population est éminemment politique. On parlait de ça au début de l'émission. C'est éminemment politique. On a un régime qui est illégitime, qui s'est coupé du peuple, et on a en face des jeunes, le peuple, etc., qui expriment quelque chose qui va, et pour moi, c'est-à-dire, c'est de la politique. Le sujet politique, c'est celui-là, en fait. On a un régime qui doit changer par la force du peuple. اسمح لي يحيى بصح المشاهد يعني درك اللي يشوف فينا يقدر يقول بلي كاين دو ترونش يعني كاينين اللي يخاطبوا شويه ليليت النخبه هذو يحبوا يغيروا النظام ويحبوا يغيروا يعني المنظومه السياسيه وكاينين اللي يحبوا يخاطبوا العوام يعني الجزائري لومبدا يعني هذاك يقول ما عندناش رئيس. لا كي تكون شوف كي تكون مناضل سياسي وعندك دير خطاب سياسي لازم توجهه لكل الناس يعني الخطاب السياسي تاعك لازم يفهموا اللي يقرا واللي ما قراش الكبير والصغير يعني ما تقدرش تتكلم غير مع النخبه ولا تتكلم كما نقولوا بواحد اللغه يعني اللي ما نحبهاش انا مع العوام يعني السلفيه يحبوا هذه الكلمه تاع العوام يعني سي اون مانيير دو لي نيوتراليزي بوليتيكمون قال ما اكزيستيش انا الناس كامل تيكزيستي اللي خلقوا الله عز وجل يكزيستي بوان قرا ولا ما قراش دونك وشنو المشكله احنا بلادنا وراه المشكله دون الميساج يا لا سيبل فو با اوبليي سي لطفي تكلم على بوتفليقه والاخت اللي وقيله من ايطاليا الله اعلم تكلمت على حقوق لي دروا دي مينوريتي حقوق الاقليات واللي راهم تشيع واللي بالك ما يامنش بالله عز وجل كل واحد احنا الهدف تاعنا وشنو هو انه نبنيو بلاد فيها مؤسسات سياسيه شرعيه ويكون عندنا مناخ سياسي واجتماعي وين كل الناس تقدر تعبر عن شعورها السياسي ويكون عندها مكان ووجود سياسي بكل احترام بلا ما نديو هذا للحبس بلا ما نقصيو هذا ولا نقولوا هذا كافر ولا هذا شيعي نولي ولا هذا دو سكوند تيرمي برك نتكلموا على رئاسة الجمهورية البلاد ما فيهاش غير رئاسة الجمهورية فيها مؤسسات أنا طاعون ريبوبليك فيها مؤسسات شرعية مؤسسة تنفيذية هي الحكومة ورئاسة الجمهورية عندك هما سموها بون انا نكره هذا الاسم ولكن هما سموها المؤسسه العسكريه كاين الجهاز القضائي اللي لازم يكون هو مؤسسه قضائيه ماهيش يعني نقولوا رئاسه الجمهوريه ماهيش مليحه جهاز قضائي مليح جهه ترى اليوم المؤسسه العسكريه تلعب دورها في لا نيوتراليتي بوليتيك عندك ميم با عام قائد الاركان قايد صالح يدير بريه pour féliciter Ammar Saadani pour le congrès du FNN. Est-ce que c'est normal qu'un chef d'état-major se mêle des affaires politiques? Ce n'est pas normal. وبوتفليقه اليوم يا سيدي هذا اليوم ماشي مليح وهو الوحده تاع البلاد. شكون جاب بوتفليقه؟ احنا جبتوه. جبت المؤسسه العسكريه. دونك عندنا مشكله في كل المؤسسات السياسيه البلاد وباه نبنيو il faut remettre en cause tout le fonctionnement de ces institutions et pas qu'une seule. Il y a une phrase qui me revient justement dans ce sens. On a une présidence sans président, un gouvernement sans ministre, des ministres sans bilan. On a un parlement sans député. Des hôpitaux sans santé. On a un parlement sans député. Oui, voilà. Et c'est ce que expriment ces jeunes, les l'autre fille double canon, les Anestina, Desert Joker. Ils expriment toutes les réalités là qui nous crèvent les yeux et que le système veut camoufler à tout prix. Ces jeunes, c'est ce qu'ils expriment. C'est pour ça qu'ils ont une large écoute. Ils sont suivis partout en Algérie, les jeunes, les moins jeunes, parce qu'ils expriment une réalité et c'est une réalité méchante. C'est pas le problème des jeunes, des hôpitaux et j'en passe des meilleurs. اسمح لي سمير واحد الناس اللي يدي زاد جوكر ياخذ انستينا باسكو ساعه الوقت
فيك وهما كي الجماعة هذيك اللي كانت تدير في لا ميوزيك. يا جا راك زعفان؟ راني زعفان، وليدي في السبيطار يموت وانا نتفرج، وانتوما لا قريب داويوها في الخارج، وكل يوم كي تموت مرا حاملة حصلوها في الطبيب والقابلة، ماشي في الحالة اللي خليتوها هاملة. راني زعفان، كل يونيفرسيتير بماستر في طابلة تاع دخان، وكافي بنيفو بريمان يدير لي زافير والقانون في البرلمان، ولادكم ما خلاو حتى مكان حوسوا كاع البلدان، وانا كي ماشي وليد فلان مشتاق حبة بنان. يعطيكم الصحة كي باطل الاكسجين، وان شاء الله كش ما يبان نديروا لكم تيليطون ونعاونوكم بالشي اللي كان. والذين زورنا القبائل ولا محمد علاوة سمانياكي خدم الديون الكليب ذاغن يوثنا شونسون غانا سليمان عازم فلسي عفو ربي سوسطان تيسمى ياس خلوطة أزدنسل. كفرات الجيرانتي قلنا اليوم تهنينا لكن الرسول ماريك شعلت فيهم كيفاش يكونوا سوسطار، كيفاش تعجبنا الحطار، من كسرة الخلوطة كيما لفت البطاطا وطوماطي شقر بيضة، كسرت الخلوطة كيما لفت البطاطا وطوماطي شقر بيضة. هاد السيستم استعمرنا، سواسون يحكم فينا، رانا كرهنا قيلونا، حبينا نعيشو شوية، ملي فتحنا عينينا وحنا في الميزيرية مهجرنا ما زوجنا، ملي فتحنا عينينا وحنا في الميزيرية مهجرنا ما زوجنا. سلمى راكي معنا؟ Oui. عندك كاش تعقيب على ما قالوه الإخوة؟ Non, vraiment, je suis d'accord avec la majorité de ce qui s'est dit. Bien sûr, on ne peut pas être contre cette vague de nouveaux youtubeurs qui disent des vérités. Ils n'hayouchouy à la qalbna, ils n'hayouchouy à la pression qu'on subit parce qu'on ne peut pas s'exprimer. Et puis, même si tu t'exprimes, on s'en fout, personne ne va répondre. Et même s'il y a des bémols, même si on ne peut pas être d'accord sur tout, c'est normal, c'est nouveau pour nous la culture d'être les youtubeurs. Bientôt, ils vont comprendre que leur statut maintenant d'artiste et leur consécration, pour être sérieux, il faut être unificateur. Voilà. Selma, comment expliquer le fait que l'opposition aujourd'hui en Algérie est totalement inaudible, alors que ces jeunes, justement, je sais pas, totalisent des millions de vues par semaine? Pour moi, l'opposition en Algérie ne parle plus au peuple. Elle ne sait plus à qui elle s'adresse. Elle ne comprend plus ce peuple, de toute façon. C'est un peuple post-90, majoritairement jeune. Le discours... D'ailleurs, il y a un problème de langue aussi. Hein. Pour moi, c'est fondamental, le problème de la langue. Si tous les partis se mettaient à parler comme nous, comme quand on va acheter notre baguette de pain le matin, ça serait beaucoup plus simple. Elle ne serait pas bête, que personne ne comprend, que ce soit en arabe ou là, que ce soit en français. Franchement, ce n'est pas une solution. Il faut utiliser les langues nationales pour toucher le pays, pour toucher les citoyens. Il faut aussi, il faut arrêter de rester dans la bulle des politiques. Pour moi, il y a un gros problème de déconnexion et de renouvellement des partis politiques aussi. On a besoin d'un message. Moi, personnellement, ni le RCD, ni le SFS, ni Djil Jadid n'arrivent à me convaincre et n'arrivent à me faire prendre une carte électorale et militer avec eux. Aucun. Pourtant, Einstein a des Joker, oui. Quand je les entends, je me dis oui, je suis d'accord. Un mouvement citoyen, pourquoi pas. Ce serait beau. Merci Selma. Merci à vous. Merci. Lotfi. Je voulais juste dire, Bark, pour finir, بالك الوقت هذاك. لا justement عندي. Oui, تفضل. لا تفضل اسمح لي قصير. لا تفضل. Non, il faut dire, Bark, que l'ensemble des artistes, on n'est pas des professionnels, on n'est pas des politiciens. C'est vrai, parfois on n'arrive pas à localiser ou à déterminer le fond du problème. Mais nous, je ne suis pas khalota. Et chaque artiste
il essaie de décrire la situation هذه واحد يشوفها الرئيس الاخر يشوفها باللي بن طلحه الاخر يشوف كذا دونك سي فري كون ني با ما عندناش فريمون اون كاناليزاسيون ديدي كيما البوليتيسيان يعرف يهضر اي تو سا انا جو لي فيليسيت باسكو اون اوري بو شونتي وكيما الناس الكل نغني على العراس وانستينا يكمل يغني على الضحك ويدير دي كاميرا كاشي اي تو سا مي اون سي سونتير concerné بلا سيتوياسيون تاع البلاد il y a des risques à prendre malheureusement on subit des conséquences الحمد لله قابلين بها et voilà نشكر دي جون كيما الضيوف تاعك انهم يتفهموا que ce soit كي نجيبوها ولا كي نغلطوا دونك ça fait partie de nos qualités et de nos défauts حنا المهم كانت النيه تاعنا صافيه انه نعبروا على للاسف الحاله تاع البلاد on essaie de trouver des solutions هذاك وعاقد النيفو تاعنا et voilà et je remercie bien sûr القناه المغاربيه parce que c'est le seul فضاء كما نقولوا الاسباس الوحيد اللي قادرين نعبروا فيه وندافعوا عليه على نفوسنا ميزا بار يوتيوب دونك فوالا سيتي كلوتوري برك هاد لي زوفر اللي داروهم لي زارتيست انستينا ديزر جوكر اي دوطخ اللي ما سميناهمش شكرا لطفي يعطيك الصحه Vite fait, là, il faut être solidaire avec eux parce que ces gens, ils souffrent beaucoup parce que Nedam, il les a dans le viseur. Et par ailleurs, il vient de dire quelque chose d'important, ce ne sont pas des politiques. Le rôle politique doit être celui des politiques. Et je pense qu'on a affaire à de la politique via Lotfi et Anestina et tout, parce qu'il y a défaillance du politique par ailleurs. Voilà. Il y a une défaillance. C'est pas son rôle. Justement, le politique. قال لك السلطه تنتقد اون سو مومون شفنا وزير الداخليه وشفنا يحيى البارح ما حبش يعني يعقب على ما زعفناش قال برك انا عييت قالوا له واش راك زعفان قال لهم لا انا عيان مي بون سي با سا واحد العيان يروحوا للضريريه سي با سا ماذا بينا يروحوا للضريريه حنا تهناو منهم صح ولكن اللطف هذا يعني اللطف نتاع دوبل اسمه نتاع وزير الداخليه قال لهم هذو ولادنا وما كاش مشكل يعني كيفاش التغيير في هذا الاسلوب يعني كما مش الدوله هذه النظام ما نقولش الدوله باسكو الدوله حاجه واحده اخرى النظام هذا لو كان ما راهوش خايف كون يدهم كاع الحبس خايف على بالو بليك عنده مجتمع راهو نيبوليس مجتمع راه يغلي على بالو بليك سيت اون فايت ايكونوميكي سوسيال على بالو بهذاك الحق ديجا هو قال موس الحق العظم راح نمبريميو الدراهم عنده لي شيفر يعرف المجتمع برك خير منا باسكو لا سي سيرفيس سيكوريتي دو رونسينمون كي فون تري بيان لور بولو دونك على بالهم بليك راح يقول لا فايت على بالهم بليك هذا المجتمع زيد تخلط فيه بعيد الشر على بلادنا يطرطق لك في وجهك سي با سا لو بيت دونك راهم يسايسوا بصح هي اوت شوز اوسي سي كما كان يقول سي لطفي هاد لي زارتيست هادو ما يفو لوغ تيري شابو باسكو اليوم تحكم لي افيك توت لا كريتيك اون بو لوغ ابورتي اي توت لا كريتيك اون بو ابورتي او بوليتيك في الجزائر يعني يفوك نلحقوا لواحد المستوى الرقي الحضاري انه نقدروا نتكلموا وعندنا الهدف تاعنا هي بلادنا ونقدروا نختلفوا في الراي بلا ما نضربوا بلا ما نتسابوا بلا ما نتعايروا بلا ما يولي هذا خاين ولا هذا كافر ولا هذا عدو الله دونك لازم نلحقوا لهذا المستوى تشوف اليوم العالم العربي كله احكم اي يوتيوبر هكذا ولا ان ميليتون بوليتيك اللي يقدر يقول الشيء اللي رانا نحن نقولوه كو دي زارتيست ولا كمناضلين كي كما كاين في الجزائر اليوم شوف عندك ديزيد تينا وسي لطفي دوبلكانو في الراب ولا ديزيد جوكر ما تلقاش ليكيفالون تاعهم في الموند عرب بارابور على لور غوفرنمون ما تلقاش البارح نشوف مثلا طارق مراح سي ان افوكا ان جون الجيريان دون ان ديبا الاخر قال له فخامه الرئيس قال له هذه الفخامه انا ما نستعرضش بها سي تقدر لحقنا هاد لي جون هذوما لحقوا لواحد المستوى تاع يرفيز تو واللوجيسيال اللي خاطب به النظام المجتمع دوبي 30 ما عادش يمشي سي فيني خرجت له مجتمع جديد اللي عنده ان لوجيسيال كي مودرن اللي راهو يتبع العالم تاعو وحنا مازال احنا باغ اكزومبل جو كاريكاتور سي كوم اون مرسيدس لا 300 لا 200 لا 220 اني 2017 تحب تمشيها بموتور تاع 2 شوفو سي بلو بوسيبل Il faut dire, concernant les réseaux sociaux, Facebook, YouTube et tout, il y a énormément de jeunes qui le payent très cher, ils sont en prison. Beaucoup, pour des vidéos, pour un petit montage, une petite phrase. Ils les ont harcelés, tabassés, ils ont contrôlé. Là, ils contrôlent les boîtes Facebook. Ils essaient aussi de terroriser les gens. Ils les terrorisent pour qu'ils ne s'expriment pas. C'est peine perdue. سمير ولا قالوها في المعارضه جوستومون يدوغ تصل قرارنا ما كنا تقجي من شي واحد
الفيسبوك قال لنا ما كاين معارضه الا قتخدم لي فيديو توري ولكن تمشكل نو المعارضه كاين جي ان بتي مو المعارضه تقارن لطفي انستينا اي تو ان ترين با دو كاسرول عندنا سكون ابل معارضه ترين دي كاسرول اي دو كو الفرز لو بوبل il fait الفرز il le fait il y a pas de problème ils peuvent même aller faire des vidéos s'ils veulent. خلصنا. سلمى كلمه الاخيره. الكلمة الأخيرة يعطيكم الصحة. Merci de m'avoir invité. C'était très instructif, très constructif. ماذا بينا احنا هكذا qu'on s'exprime sur les faits de société, de ce qui se passe en ce moment. On soutient bien sûr les youtubeurs. Moi je suis de tout cœur avec eux. Il faut continuer à s'exprimer. Ils subissent beaucoup de pression et Inch'Allah ça va aller mieux. Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci à vous. À une prochaine fois Inch'Allah. لطفي كلمة الأخيرة. ويا بارك الله فيكم. Ça fait plaisir que نقعدوا في طابلة même virtuellement كيما هكا ونشوفوا des avis différents ونشوفوا ونتعلموا surtout من هذا لو كونتاكت اللي ناقصنا بزاف. دونك des émissions pareilles ça ouvre شويه l'esprit وتعلمنا حوايج بزاف. نشكركم ونشكر الضيوف تاعكم. ربي يحفظكم ان شاء الله. وتحيه كبيره لليوتيوبر هذوما خاصه اللي في الجزائر ويعاني من ضغوطات كبيره. شكرا لطفي. شكرا كنت معنا. شكرا يعطيك الصحه. يحيى شكرا. سمير ثنميرث. لطفي دوبل كانو. سلمى جبار. هذا هو النظام. هذا يجي كان يعطيكم الصحه. كن مثي خنوي وذاك الا نيدنا ارمي توريت دقيقه من يدنا او ندينا ثنميرث من دلم يدنا ارتكت نظام ان شاء الله. والسلام عليكم.